news, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan ka boss ang tabayanan. Bicol Connection. Kada lunes hasta biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Napagkaaga. Ngunyan pong aldaw na Martes, Pitsa 19 kan bulan na Enero, taon 2021. Iribanan kita abot ng alas 11 ni na pagkaaga. Sa pag-urulay-ulay kan mga napapanaw natin, mga nyan aldaw na Martes. Pagkikipag-ulay sa mga magiging newsmaker sa pagikan sa tuwing mga karonda. Sa lado technical, ansa ko yung partner digdi, Engineer Abi Toralio. Yaon man siyempre an sa to yung maskuladong PhD digdi, Aldrin Orlanda. Sa transmitter site, yaon man duman si Engineer Marco Pinat, ang lalaking Pitmalo Lodi. Kaibanan niya duman si Jimmy Guanzon, ana sa toya mana guwapito, simpatiko Jimmy Guanzon. Rocky Bayubo, karondang Philip Baracena. Yaon man dyan si karondang Aldrin Lee. Asin iba pang mga karonda nabaad man makapaabot ni mga report o makiulay sa satuyang mga opisyal kan gobyerno. Asin iba pang pribadong namamanuan na pwedeng magpaabot ni na sumbong, inagrangay, pangapunan, mga pagbati, mga komentaryo asin reaksyon. Talog po kan sa tuyang programa ng Bicol Connection. Sa kabos na nag-antabay sa mga transistor radio, good morning. Medyo malipot po kitang na panahon. Sige, oran-oran. Sa enterong Bicol region, apektado kan LPA. Asin tail end of a cold front system. Kaya kita nakaka-experiensya ni na malipot na panahon dahil kaning anging amihan, pati na po ining LPA sa may party ka na Bisaya. Ang hanging amihan, apektado man po kita kani. Malipot na duros, panahon, nagpaparatratagiti, oran-oran. Bawal magkasakit, kaya kung malwa sa harong, darang payong, magkupya, magsuulot ng raincoat. Sa mga motorista, magpadalagan po, luway lang. Dahil paka-speed na sobra, malnas ang tinampo pagbasa. Slippery when wet. Tama ba ako, engineer, na maalnas pagbasa ang kalsada? Ayun na sabi, engineer. Slippery when wet. Sa mga Facebook Live viewers good morning, good morning. Sana yaong kamo sa maray na kamugtakan. Harayo sa kagutuman, harayo sa katibadan, harayo sa kahilangan.
harayo sa mga kompromiso asin man na harayo sa ano pa man na kariribukan. Pag mainit ang payo kan tao minsan dahil boringot, posibleng mayong kwarta, posibleng dahil napagbigyan. Kana sa iyang hinahagan na pabor. Dangan mayong kakakanon. Ayan taong nagugutom, nagbabalingaw. Kaya habang amay-amay pa po, magdisponer na po kita nin pangutuhan. Na talagang mating-matitaan pagtios ngunyan. Mantang siributan sa to yung mga opisyal di gobyerno. Sa pag tema kung gurano ang presyo kan babakalon kan baksin, bakuna kontra sa COVID. Ang mga tios na Filipino, intero man na nagtitiriyo sa panahon na ini. Kung dati-dati nakakapagkuro-karni, ngunyan bihira na makakarni man, gisa-gisa na sana sa gulay. Uy, maswerte po ang mga nagkakarakan pa. Igwa ngunyan naglulugaw-lugaw na sana. Taka mahal kan bagas, mahal kan mga gulayon, mahal kan presyo kan mga ricado, kamahal kan presyo kan mga sira sa dagat man o sa tabang. Magin an karning urig, maski sa Manila, maski sa mga probinsya, kamahal na kang kilo. Magin an mga manok. Kaya may lakdang an sa tuyang administrasyon na Presidente Duterte na medyo daing na magparapalangkaw kan presyo kan mga poultry products. Ang itlog, sige man ang mahal. Ang rason kan mga poultry owner, mahal ang mga presyo kan pambahog sa mga manok. Kaya ang presyo kang itlog, nagpaparamahal man. Magin iba pang mga frozen food, sige man ang marahala na po. Apektado, magin ang mga saradit na negosyante. Kung dati-dati, dakol nagbabarbecue, nganyan baga, diit na sana mal ang presyo kang karne. Kung nasasaditan manindaan na pidaso kang karne, gano'n naman mabakal, lalo na kung mataas man sinda ng presyo. Dahil po kan iisip, ang iba, abo na magatama ng urig, ang iba man na sige sana. Kaya nagharos ribo-ribong urig na wara sa market. Kaya po kita nga ni, minsan dinadayo pa kan mga yaon sa trackings na mas mahal ang bakal kan live weight. O ini man mga backyard hog raiser ta, mas gusto ipabakal sa mga trackings. Ang presyo kaya kan live weight sa enda mahal sa mga nagdadayo sa tuya. Kulang daan din siya kung digdi lang i-dispatch sa ipapabakan. So, sana matapos na ang problema sa African swine fever ining ASF. Para po dakol na naman na mag-ataman ng mga uri. Para dakol kitang pagkakan. Sa mga paraoma man, ano ba, inuuga ka na. Na taranom ning paroy ta kabarato ngayon kan presyo kan paroy pag ipinagpatungod. Pero pag bagas na lana ka mahal. Dahil ini kan rice tarification law ni Senadora Cynthia Villar. Pero nagbabawi naman si Cynthia Villar na ang presyo da kan mga fertilizers mabarato man. Na gobyerno probinsyal, sabi baga ni Gubmix, kung ang Kapitolyo mabakal, mas huruhalang kao man sa indang bakal. Tapos kung tabangan pa dakan mga LG yon mga parauma, para makadirodilin siya man. Sabi ni Cynthia Villar, makadilin siya ngayon sindang kada kilo 5 pesos, di maray na ngayon, Kundi, ang sabi ka ni ba, ipabakal na lang da kay Cynthia Villar ang mga umanindat na gibo na subdivision. Ang umapati, pag naging subdivision na ni Senadora Cynthia Villar, la nakamahal kita na presyo kiton per square meter. Na may harong naman ko, Kundi ang mga ibang subdivision,
di kalidad na mga pagkakonstruikan mga harong. Igwa man na mga subdivision na ba, dito nalinog lang, nagaratak na lanob ka na mga harong sa ibang subdivision. Logi, gulpi ang gastos sa pagpa-repair kan mga nakakakuang harong sa subdivision. Abada, may binamano kitang report, tali kay Ate Glo Bungaes. Bicol Connection Report. Maray naramrag ka ni mo, Ate Glo, sa kaki batchmate Sprite. Go ahead. Yes, good morning. Tadi karon dang Joey Sirigman sa gabos nga itong mga paraantabay. Sa tuyang duman na barata sa inyong programa nga Bicol Connection, duwang barangay digdi sa syudad ng Irga Palan tadi karon dang Joey, ang maswerteng natawanan ng mga piglets Maray na bilang balita. parte kan rehabilitation and recovery program kan makal na gobyerno makalihis na o ang paglamasa kan nakaaging mga sunod-sunod pa ng bagyo asin sa presenteng namamatian na krisis o darakan na pandemyang COVID-19. Oho. Anda duwang barangay tadi karon dang Joey na edit na napili natawanan yung barangay San Pedro basid na ining barangay sa Iriga asin ang barangay San Jose. San Jose sa Kasan? Pedro? San Pedro? Iyo. Ay, So okay. maswerte ang barangay ni punong barangay Darsigo kayon enot na napili sa duwang barangay digdi sa syudad kan Iriga. Sigun tadi karon dang Joey ki Mayor Madeline Yerobi Alpilor, labi-labi kayang naapektaran ang kabuhayan kan mga taga Iriga minuli baga sa presenteng kamagtakan kan sa tuyang nasyon kung saan dakol ang nawaraan ng trabaho asin lang dakol ang mga nagkaruloging negosyo digdi sa syudad kan Iriga. Oho. Ang mayor na objeto tadi kami sa sinambito ng programa na pag-distribute ng ring sa naming nastupo na paano makatabang sa mga pamilyang apektado sa pandemya. Oho. Mayo man subuot na gigirumbunon o ikakahakbit ang mga natawanan sa ini Oh. minhuli pa regular pending bibisitahon. Ano Sa yan na mga veterinaryo, distribute na yan ng mga biik? Libre pa ang pambawag kaya na itatao kan na gobyerno lokal kan na Iriga duman sa mga natawanan na mga benepisyaryo. correct ka dyan sabi, karon daw Joey, nabili pa kargo sa lokal na gobyerno ang pambahog sa sinambito ng urig na isinanao kan alkalde kan syudad kan Iriga. Kaya maswertihon daw Mhm. sinapili sa kada barangay o sa duwang barangay digdi sa syudad kan Iriga. Ano sa mga natawanan, sa mga talagang tios na pamilya? Sana nimuli pa pag-aral ko pagka kami may mga benepisyo ang iba nagdigrada ang nauuringan nila siya rami sa turon. Ano ba kaya nag-iisip baka sa mga supporter sa naman niya ang tinataan? Yung dahil na hali sabi karon daw Joey kaya sana ang nakakuha asin nang tinaunan si talagang pamilyang magtitios asin nangangaipo. Bako si pamilyang nakadukot dinuli sa suportadores kan politiko iyon matataonan. Ano yan ang sinasabi sa report piglets para sa mga taga Iriga City program di gabos na barangay pwedeng tawanan gani Iyo sabi karon lang Joey posibleng arog kayan ang programa minulitan Huberto Baga matabangan talaga si pamilyang nagtitios digdi sa syudad kan Iriga Oho. ni Alcalde Madeline Yerobi Alpilor. Ano yan they require dapat nga igwa kang tangkal. Ay siyempre dapat igwa ka. Paano yan kung Paano man ako yan? nagtitios man daman akong tangkal di ri ako kwalipikado. Kito Ay, na ang programa napatawa ng ngayon. kaya sabi karon lang Joey siyempre sa may
kapasidad man, Iyo. na nag-asama ng orig. Sinaya mahiwas na paglurugarin. Sa bagay, anorig baga, pwede man yung gakod-gakodan mo na. Pwede man. Style Ido, ano, karo ka din. Ay, kadto ba? Gaarog kayan? Iyo. Itong mga natural na pag-uurig. Igwa baga kayo nito. Gagakudan sa na. Ano nga itong orig na ano, baboy ramo yan, na itong kulay itim? Ano po kaya? Iyo, baboy ramo. Oo, masarap. Itong tigbabahog lang min na sabi kaya na itong natural na pambahog. Mga surusobrang pagkakan, maski mga inibagang gulay-gulay, tigkakakan. Kaya lang ang problema kan baboy ramo man tabi karon ng Joey, kaya kaya baga talagang layas na urig. Nagdadakula yan sa kabubulasan, kaya ang pagtalubo na kayan, abala man. Iyo man. Maringay yan sa mga urig buahon na maataman kayan, pansadiri sana na bubunoon, ililitsyon kung may mga okasyon. Kung ininegosyo mo pala, nining baboy ramo, logi ka. Ay logi da sabi karon ng Joey. Minulita haloy ang pagtalubo kay ni. Kaya kung pang negosyo, bako talagang baboy ramo, minulita ang baboy ramo. Naputol ka atiglo, marene na no, kung ining mga pirang barangay kita, 36 barangays, gabos matawan na ng piglet. In every barangay, pirang pamilya ang tatawanan in piglets, as in kung tigpirirang piglets yan. Iyo yan na dapat na itong maraman kung sa kada barangay, digdi sa 31 na barangay kan syudad ng Iriga, kung pira ang beneficiaryo na piglet na pinagdidistribute sa lokal na gobyerno. Sa barangay San Miguel, sa endong barangay, 30 ngayong pamilya, tigda sararo o tigda rowang piglets. Siguro may sabi libre ng pambahog. Ano yan, mamama ka, ibiduang barangay, siguro sa informasyon, si Tentang Piglets ang itinamao. Sa sarong barangay lang yan. Duwang barangay na ni sabi ka ng Joey. Tiga 35 kong piglets. Kada barangay. Kasi di ka yan, tiga 35 si Tentang Piglets ang itinamao na sa duwang barangay digdi sa syudad kan Iriga. Kung babakalon mo ang piglets, ang piglet ining biik, gurano naman daw ang presyo kaya na, no? Ay, ang presyo kaya tabi karon ng Joey dahil mababa sa 2,800 hasta sa 3,000. Ay, maray na, ano? Depende kaya baga sa klase kang urig. Bakong kahit ito baga kita sa KBP, bakong ikaw kita ang programang arog man kayan na tinarawanan sa mga broadcaster ng piglet. Tapos garo mabayad ka man ni na piglet para matawanan sa ibang broadcaster. Ano nangyari pa lang kay ito? Dito na yan sabi, inabot sabi Ate mo na inabot Joey. kampanahon mi, arog kayan eh. Ako dahil ko nangahas na magkuha kayan tabak nga niya ako magadan sa pagkatamang kuan orig, mag-abunar pa ko. Tapos dapat nga maibalik man giraray sa piglet pag nag-ugbon ngayon, pag nagbinta ka. Iyo yan kaya sabi karon ng Joey Argan, itong maataman ka, tapos pag napapalubo mo, nag-ugbon, kaya kung makatao ka man, panganing itong matataonan mo, mataonan man sa iba pang mga kabarangay niya, na nagagaipo man sabi karon ng Joey, tagarong para pangangani. Kundi si iba baga, garo mayo nang na-report, garo na ano na sana to, garo na wara na sana so programang ito. Masakit sa arap ka yan, nagaling sa tayo, kung talagang nagpapadagos, kabus na taonan. So ano, mayo man yung kondisyon. Mayo man yung kondisyon na, halimbawa, nakapadakol ka naman ng orig, ka naman ang magtao sa kataid mo ng piglet. Mayong araw yan na kondisyon. Yan na dahil na po aram pati ka rin ng June, sigun sa informasyon na nasa ko, yung programa, para makapaglang sama, sa sobrang kapagsilasan, kan mga kamagalan sa digdi sa sugad sa Iriga. Sa totoo lang, mating-mati. Nagakakan na crisis, garakan na COVID-19. Pero matitang ESF kaya nila na kami gani sabi fake news. Pakaraot ko na,
Nunalitaan ko ba na uri-uri. Dumang sila mga dakil na uri. Ano yan na dahil sasabayan ni na mga fingerlings tangarig so iba man ang mga gustong magatama ning sira kung igwaman espasyo para sa peace fund di matabangan man kan local government. Magayon ko na igwang araw kaya tabi karon dan Joey pa magiging kumpleto. Oo, may Ako sa urig kundi patin sira. may karni ka na, may sira ka pa. Oh, Ba saan yun ka ang pa? magiging problema sa tuyang mga kababayan? Pwedeng magataman kan urig o sira. Magayon baga kung araw kayan. Di ba? Pero ang May sira, pagbuhay. siguro, duman iyan si Mayor Maggia Ginilio sa iyan. Ay, ano sa Piscades, ano? Iyo baga? Kaya lang apektado nagbaga ang mga stages nga ni dyan sa kanuan kanduri minhili sa nagsusumo-sumo na kadakol na kakaiganing stages kaya nagkakaigwa permi min scale. Hoy, barita ko, Ate Glo. Ano, disapprove na itong eye contact digdi sa Erika? Iyo baga kaya lang obserbasyon sa natari karon ng Joey, daron padagos bagang pigi-implementar digdi sa syudad kan Iriga, particularmente na dyan sa Iriga City Water District. Ang iba gani, nang inabot na kan pila, minaatras ka, pagigahagadan kan eye contact, sige-obligar. Na ang pagkaaram natin, disapprove na. Pero sa Dagos, bagay ng pigi-implementar, strict pa pating pigi-implementar sa rainwater, digdi sa syudad kan Iriga. Pagkasunod na due date, na pala nagbabayad, ang iban, nag-aaratras, kamayo din eye contact, pwede ba na mag-rehistro? Maray man baga ang eye contact, sabi kan iba, ngarig dahil kita magkaigwa ngayon ng local transmission, tampag kapot nin na bullpen, pasalin-salin, baka ngaya magkaigwa ng urlakitan dyan. Pero kung eye contact pa lang, itong cellphone mo, itutungod mo lang sa cellphone kan na security, halimbawa, na nagbabantay sa establishment, tapos iti-thermal scan ka, ayun na, malaog ka na. Ang problema tabi karon dan Joey, taan na prime water baga, digdi sa syudad kan Iriga, sasadit man ang opisina, durukutan man sana. Wala pa kasudwa gani, paupuman an sa kuyang cellphone, paigwaman kitang QR code, kan eye contact, pero durukutan baga, minulita sasadit man ang opisina kan prime water, lalo na pag due date, dakol ang nakapila sa luwas, paghalo sa luwas na pila, mapila ng giraray sa laog. Na dakol na proseso, antes kang makabayad, and dugang na abala talaga ang eye contact. Asin man pag-rehistro, na abotin ka sa pila, asin diretso kang makabayad sa prime. Naputol ka, Ate Glo. Ini po kaya bagapig pa para urulayan ini yung eye contact na ninyo. Na sinasabing ibinasura kan sanggo ni ang panlalawigan kan na probinsya ng Camarines Sur na ordinansang ini. Kaya nakaabot pa sa korte. O ngunyan sabi ka ni Bakon na an Metro Manila nga ni ngaya iumanaan na ginigibo iba, Iguaman, ibang mga lugar, araw kang Naga City, dahil sa katakutan na magparadakol ang mga nagkakaurlakitan. Pero ang question lang kaya dadigdi ka ni ba, mga opposition, councilor, magin na ining ibatang negosyante, na dapat ipinaagi ang ordinansang numero 15 sa tamang proseso antes na pinag-implementar. Asin an pinalidad, medyo dapat man ngayon na medyo itong bako man gayong pressure or dahil man gayo makahadit sa lado ka na mga violators. So kung ma-reapply po ini,
Kung baga ini pigadadangog sa korte, so mas sana maayos ka na sa tuyang August body na pagpasar ninda kan sinambit ng ordinansa. Kung baga ini existing, so iba okay man, so iba abo. And dahil po sa nag-istrikto ang mga establishment, siniba pang government agency gayod, na dapat bago ka makalaog sa opisina or sa tuyo mong establishmento, dapat igwa ka kaning eye contact QR code para makalaog ka. Pero pag daay man magaro ba pinapalaog man, pero mamano-mano ka, ma-log-in ka sa mga logbook. Ang purpose kaya da kan pinaka-mayor na purpose kaya ni, para daay magkaigwaning hawaan, tan bulpin, kada akol mapugol kan bulpin, ba so nagpugol kaya na susundan mo, carrier na pala ng virus, mahawaan ka. Pero kung eye contact mo, naka ID ka, pinaprint mo, print out mo na, tapos ginibo mong ID, sarasabit mo lang, itutungod mo lang yan sa cellphone ka na para ma-registered ang sa imong eye contact QR code, pasok ka na. Maanang problemang magparapila, para pipill up ni na form. So, ilingon ta po, kung ano na mangyayari. Duman man sa sabing nananao ang lokal na gobyerno nin mga piglets and siguro mga fingerlings pa. Dako lang tabang man sa mga na biktima po kan mga nakaaging kalamidad. Por medyo po nga ni kita intiro man na linamasang intiro kan mga nakaaging bagyo Pero ini pong eye contact, sabi baga ni Ate Glo Casubaco, talagang pinagagamit po ini sa kan mga namamanawaan sa mga establishment or other government offices Ang mga taga-iriga minasunod po sa mga lay. Basta saro ng lay, ang mga taga-iriga minasunod po. Pero kung dahil pa man pwede man magtagarulag. Ang problema lang kaya kaniya minsan duman sa mga namamanawaan na mayong sariling cellphone para sa online ka mag-apply pag parehistro mo ka na eye contact. Pero naman sa mga may mga cellphone na pwede nang makapagparehistro, madali unsa naman po. Bako po kayang gabos na namamanawaan sa iriga, may kakayahan na makapaggamit ng cellphone. So siguro ang mga barangay pwede magtabang sa mga namamanawaan na nadidipisila na mag-apply online para sa sendang eye contact QR code. Kaya ilingon ta kung talagang ini dagos-dagos na ng pinapautob sa Iriga City, magsunod kita. Kung ano ang kasugoan or desisyon kang korte, masunod man ang mga opisyal kan sa tuyang gobyerno. So arog sana amang kita kayan, maging law-abiding citizens kita, tranquilo baga. Sa tuyang buhay. Basta masinunod-sunod kita sa gobyerno, sa mga leyes na pinapautob kan sa tuyang gobyerno, di mang kitang problema kayan. Kaya lang, dapat ma-educate lang ang public kung paano gigibuhon ninda, tangarig maintindihan po nin tama. Taro gani kaning tricycle, nariribungan na naman ang ibatang mga tricycle operators and driver. Tasabi sa mga nagluluwas na mga impormasyon, i-implementar na ang pagbawal na paggamit ka na mga tricycle sa mga national road. Pero sabi man po baga, magkakaigwana ng dry run. Pero aldaw na nakaagi, sabi, nagpuuna ang pag-dry run, kasud madaan, nagpuuna naman ang pag-dry run. Sa pagbawal sa mga motorized padjak, mga padjak, disipa, asin man ining mga tricycle sa mga national highway.
kabali ka dyan ang mga primary and secondary roads. Siguro. Pero, ang nahiling ko man na kung national highway lang talaga, so mga mayor na tinampong pigaagyan ng mga darakulang bihikulo, 4 wheels, 6 wheelers, and pataas, 12 wheels, and kumpirapang wheel, ano. Na iyan ang tatawanan ng priority sa tahaw kan national road na makagamit. So mga tricycle na mayong alternatibong ruta, tataaning pagkakataon man sa pinakagilid lang. Pero digdi po sa area kaya, ang mga urulay-ulay baga, ibabawal na sa mga tricycle, maglaog sa pinakamayor na sentro, commercial district. Ang mga taga-barangay man, mga yaon sa costa, anong apod ka ni, river unit, sa mga upland barangays, paparahapot-hapot na, paano na nga kita pag abot sa di na kita makakaabot sa sentro kung masakay kita ng tricycle. Halimbawa nga hali kami digdi sa San Agustin, Perpetual Help, San Tateresita, Santa Maria, nakalunad kami sa tricycle o trimobile. Gusto ming magsaod sa sentro, hanggang saan lang kami. Siguro yung dry run na yun digdi na papahayag kan mga nasa lado kan traffic enforcer, as in PNP Traffic Division, kung saan ang pinakadalagan kan na alternatibong ruta ninda. Sabi ka ni ba, pag luwas mo sa highway, mabalyo ka malaw ka dyan sa may balaigang San Nicolas, pasiring sa likod kang unit, niyaon pa lang dyan ang terminal. So harani ka na nga sa sentro. Iyan kung tutugutan ka kan mga, iyan po ang magiging plano, iyan kung mangyayari. Urulay-ulay pa sa naman po iyan. Sumaaraman tayo kung next month ang final ka kung ano na talagang pinakaruta kan mga trimobile, digdi po sa siyudad kan Iriga. Halimbawa, halikaman sa river unit. Paglaog mo dyan sa may San Francisco, may tulay ba ngayon? Ano ngayon? Baka hanggang dyan lang kita sa tulay o palalaogon pa kita, mawala ka ngaya. Paglampas sa tulay kan San Francisco, malaog ka dyan sa Camposano Road. Maagi ka sa may release kan train para makasaod ka, o pwede daw ngayon yan. May mga apot na harog kaya. Or kung mapasiring kang Mediatex, diretso duman sa Mediatex, tutugutan daw ngayon trimobile. Kaya dapat pag nagkaigwa na talagang pinal na urulay as in desisyon ang sa tuyang DILG, local government units, dahil po ini kan road clearing operations na second implementation at medyo naulang lang kan pandemic na ini si first implementation, dapat malinaw po ini sa public. Bako lang po ang mga apektado digdi ang mga operator and drivers kan trimobile. Pribado man yan o mga pang-public hire man yan, kundi lalong maaapektaran po ang sa tuyang riding public, ang sa tuyang mga pasahero. Lalong-lalo na kung may kamatian ka, bawal sa imong mapagal na maglakaw, bawal man sa imong mabalad o bawal man sa imong mauranan. Tan panahon, dahil tama niyan uhulaan kung biglang mag-uran o biglang nag-init. Kaya kung marain ang mati mo, palalakawong ka pa, medyo masasakitan po digdi ang riding public. Mga pasahero po, medyo matataning grabing kasakitan digdi. Bakong kayo sa mga trimobile, man nakatukaw sinda, nagkakayod sinda, okay lang yan. Pero ang riding public digdi ang garo kakastiguhon. Sa national law ini kaya national law aloy hali na po kayo ng lay na ngunyan lang tinataning atensyon na maimplementar. Kaya sana case-to-case basis lang ko ang application po and implementation totalmente kayo ni.
kan sa tuya pong Department of Interior and Local Government. Huli tatakot man po ang mga local officials ta, gobernador man yan, mayor man yan, mga punong barangay man yan, dahil sa implementasyon kan road clearing operations, kabali po dyan ang pagbabawal sa mga trimobile, padyak man o pedicab, na maggamit kan mga national road. Pagdainin dapig implementar sa saindang mga lugar nationwide, makahirak-hirak man po ang punong barangay, makahirak-hirak man ang mayor, makahirak-hirak man ang gobernador, tapos posibleng masuspende sa trabaho. Pwedeng kasuhan kan DILG because they are all under the umbrella of the Department of Interior and Local Government. So natatakot man sinda pong kasuhan, ma-terminate sa trabaho, or masuspended o masuspende sa trabaho, sa pwesto. Kaya sindaman, labo-labo ang pagmaigot, kadakol nag-aagrangay na mga naapiktaran ang sa indang pagbuhay, lalo na itong mga tinaranggal, ginarabang mga obstruction sa mga tinampo na nag-encroach kan National Road. Gabos na mga naka-encroach sa National Road, mga poste man yan, tsindahan man yan, auto man yan. Gabos po yan dapat clear. This area must be clear. Or else, ang nakaulang-ulang dyan pwedeng kasuhan kan sa tuya pong gobyerno. Tarakot, magin ang tao. Kaya ang takot na sa COVID, nadadagdagan pa kang katakutan. Kan mga nadait na idadagdag na mga leyes, asin na mga ordinansa sa satuya pong nasyon. Nadadagdagan pa kan grabing kamahalan kan mga barakalon, dakol pong nag-i-stress, naghihilang sa panahon na ini. Dakol pang nagugutom, masasakitan ka pa kung maimplementar ning totalmente ang pagbabawal sa paggamit sa mga trimobile sa National Road. Por Diyos y por Santo. Ano na tayo? Sana case to case basis. Ano po? So mga banwaan, munisipyo man yan o syudad na kulang, umayo nin alternative road kung pwede po i-exempta. Paagihon ta. Tama man mga pakpak ang trimobile para dahil dyan makaagi, ano po, o makalusot. So sana naman na for human considerations sa Department of Interior and Local Government na nangingisog sa indang ngipon sa pagpasunod kan sinambit ng memorandum circular. Pati nga ni po ining mga parking area, may mga designated pero may mga lugar na dapat susog sa DILG sa Memorandum Circular 2019-121, no parking, both sides. O, kaya, grabe na po baga. Sa ina kita masuruksok na ang espasyo ta, periot man. Kaya nagkakaigwa kita ng grabing gurumo kan bulos kan trapiko, magindigdi po sa satuyang syudad. Bueno, may reaksyon kitang resibihon.
Sa nagdagdag naman ang pasahero, allowed naman. Siguro ano man sindang babaan ang pasahe. Sa rayon sa kang nakapapamahal kang barakalon. Iyo po, nadagdagan naman po baga ang pasahero. Dati po baga, Iyo po, saro iyo lang. po nga ni. Ginibo ng Tapos, duwa. itong haloy na ining pigparabareta na ipipis out ang tricycle sa highway. Opo. Ang hiling ko po eventually mangyayari, kaya lang may mga lugar na mayong alternative routes. Opo. Ang kaipuhan na kaini, mag-adal ng mga LGUs sa lambang lugar kung paano maprepara. May kuyang kiyasin na dapat may long range solution dyan, saka immediate solution. Ano po ang sa hiling mong Ang immediate solution dyan, itong rutang dahil makapirwisyo sa highways, ang mga tricycle. Duman na sinda, immediate yan. immediate Ta, solution? totoo man talaga. Ididigdi sa area ka, masundan mo ang tricycle pa San Agustin ka, nagdadalagan sa nayan ng 5, mapaduman ka sa Manila o mapanaga ka, dahil katatawan ng lugar ka yan, ugali yan kang mga tri-mobile driver digdi sa area ka. Puro parangat tasinda ang sasakayan ta. Opo, oo. Itong turutuhanan lang na orolay, sa totoo lang, arog kayan sinda, kaya dahil mabasol ang national government na may naglalag na ng restriction. Ta nationwide po yan, bago lang digdi. Maski sa na sintro kang mga banwaan, sinda arog kayan na magpadalagan. Dahil nagpipili ng lugar, basta nakaposisyon sinda, dahil ang tatawan ng lugar ang iba. Itong fast moving, itong slow moving, saka itong dyan man lang namamasyar. Ang Magayong resulta, na sir, pwede masindang paagi yun sa National Highway, basta sa pwede gilid basta lang. dahil makapirwisyo. Naman lang sinda sa pinaka-outer lane or gilid na linya. Dahil sinda makapirwisyo sa mga darakulang bihikulo. Yun po, dahil makabara dyan sa Dahil traffic. makabara Kaya sa traffic. pwede sinda sa may 4 lanes na kita, pwede sinda sa gilid. Sa gilid lang po. Kaya lang Total po, ang sir, hanap ninda pasahero man, ang saka problema, masakay saka mababa. Ang problema ta po, sa gilid na mga linya ng tinamputa, may mga nakausling mga poste. Oh, yan. Kuryente, Saro asin pa man yan na na telepono. kadakol na commercial establishment sa syudad na bagong arog kang ibang lugar sa Pilipinas na may easement na ang panibagong building, may sadiring parking space. Digdi sa to, may mga building na ang parkingan sa highways. Opo, may mga road widening na ginibo po, pero ang problema, dahil man magamit na gayo ang road widening na yun for medyo ta may mga nakausling mga poste. Iyo po, kaya dahil man napiperfect na maray, ang gibuhon dyan, itong kung igwang nakaparada, likayan, kuyan lang, ini positive mental attitude na inaapod. Hindi mo man pwedeng banggaan itong nakaparada, likayan na lang. Tawan mo man ng lugar itong marikas ang dalagan na nagharayo ang biyahe. Arog man lang kaya digdi sa kinaban itong bigayan. Ang problema po baga, so mga barangay captain, barangay nagpaluwas ni na circular. So, Sir Joey, kung talagang istrikto na sinda kayan, dahil pagpapakalon nin auto ang mayong paradahan. Igwa bagang proposa na ano kani po, Pero garo hanggat na dahil pa man yan nangyayari, masakit pa man yan. sa Manila po nagpuuna po kayo diyan dahil ka ano ang kan LTO, dahil resto kan LTO an sa endong bihikulo kun mayong naka-attach na parking picture ni na parking o garahe kan sa imong Yun po yan ang sarong ano dyan. Kaya, ining problemang ini, tarapangan ini kang publiko sa kakang gobyerno. Opo. Dahil man masusulo kang gobyerno, pagkasabi nila yun na yan regulasyon, dahil mo naman pagbibigyan sa iba. Halimbawa, ining buhi, Iriga Road, may mga mga tri-mobile diyan. So yun mga po. pasahero diyan hanggang saan lang po maabot digdi sa Iriga. Oo, arog kayan, ang tricycle haling buhi road. Yan, Paano na po? Hanggang saan lang sinda? Kung dahil na sinda makakaabot duman sa pinakang downtown, kang syudad, Oh. igwa sindang designated na parking area. Ang problema ka itong mga parasaod man, ang cost of handling nga ni an inflation ta. Kung masaod ka nin gulayon, pagkabot sa may kanto ibababa mo, isasakay mo na naman o papasanon mo, ang handling kayan mahalo na maray, guro ano na ang presyo kayan pagkabot sa merkado.
So, bot sabihin mo, sir, baka na magiging dilensya mo, na ibayad mo lang sa kargador, sa baggage ang boy, or... handling, ipapatong mo yan duman sa kantidad kang ipapabakal mong produkto. Maging mahal yan mas pag-abot sa mamahal. publiko. Mas Mamahal na mahal. sa rongkaw sa kang inflation. Opo, mas mamahal po ang presyo kan sa Mamahal na tuya, mamahal mga ang barakalo. produktong agrikultura, Dahil gikan sa ang mga... cost of handling, maski nanganing ko niyan, naobserbaran ko digdi sa sato, ang handling, igwang mga dealer nin vegetable na pigo-orasan lang. Hmm. Sa totoo lang, araw kayo ng ginigibo nila, ibabagsakan sa bagsakan, pero may oras ka lang abot duman. Maggibo na nin paagin na kung paano makabuhilo ang pagdi-deliver nin pagkakan, marig dahil maging mahal na marig. Halimbawa po, sir, mapagkasurundaan kan DILG, LGU, PNP, na itong mga nagdi-deliver po nin mga agricultural products sa market, tawan ng buwelo makalaog. Ang sa kuya, Sir Kung Joey, nakasakay ka sa tray gabos na Oh. goods and services na kaipuhan kang publiko, bako lang na pagkakaan, dahil pwedeng pagparaabalahon yan. Pag kinakaipuhan kang publiko, kinakaipuhan itong pinakang mabilis na na paagi mangyari na kaya yan ang sarong gusto kang mangyari kang DILG. Tanganing ang ekonomiya ta maghiro. So, an maray po kayan, pag-adala na maray, until an final decision, kaya ni pong implementasyon digdi sa iriga, kaya ni pong pagbabawal kan mga trimobile sa National Road and sa commercial district. Yung sabi ko nga may immediate solution kayan, itong dahil makaperwisyo sa National Highway. Immediate yan. Ang long range solution kayan, pag-adalan na nito, may tendensyang i-phase out ang tricycle. Obserbaran ko ang sadiri ko. Sa kuya lang na obserbasyon yan, Sir Joey, pwedeng ma-phase out ang tricycle sa highways ta. Eventually, hahalion. Sa hiling ko lang. So, prepararan na yan kang mga LGUs sa conversion. Magluway-luway na. Ikuha ng ruta ang jeep sa laog kang syudad. Dapat po pala an mga... Hindi kita magpara-concentrate doon Oo. sa bagay na bawal. Kung an mga trimobile, bawal na sa mga sentro o national road, ang mga jeep, tugutan ayaw na ang maghahatod sundo kan mga tao na yaon sa laog kan na sinto para makaluwas, asin makalaog. Ay na si sir. Hello sir. Nawara ba kasi sir, Hello? Yaon sa na si Sir Elmer. Naputol kita. Naputol. Hello, Sir Elmer. Naputol ba ka? Pakiano daw, Sir Elmer. Kanya ko pa. Nakaano man eh. Day man, sir. Hello, hello. Sir. Hello, day man po. Day man po. Go ahead po, sir. Tama kayo bagan sa imong reaction, sir. Create ko yan, panibagong ruta na pag ma-phase out man eventually ang tricycle, ikaw ang hanap buhay sinda na i-conversion na sa jeep itong may mga operator kaya. Sinda na ang mag-adal na makasunod duman sa dahil nagbabawal na regulasyon kang gobyerno. Dahil nagbabawal. Maring trangkilo ang isip nindang na nagninegosyo, nag-aanap buhay man siya para tricycle. Iyo po baga. Iyon po ang long range kaya. Dahil ipag-mugtak na sa habang panahon, tricycle na lang dahil may obsolescence dahil nakakabara sa highway. Yan ang findings ninday. Magayong ko na, sir. Gabos mabuhay. Yun po, Na siyempre ang trimobile operators drivers yan, yun man. apektado man sa sentang pagbuhay. Gabos kita. Passenger ta, ang mga pasahero ta, public riding apektado man. Ang riding kaya public. tarapangan na lang kang private saka kung Government. mapupwede pag-adalan na ang regulation na yan na magkaiguanan ng rota sa syudad ang jeep. Parang dahil kita magparaasa duman sa bagay na para bawal. Iyan ang problema. Pirming may problema yan. Nakaka-stress pati po. O yung nga nita para i-insert dayaman pwede. So dumana kita sa pwede. Duman na kita sa pwede. Okay, tama man po talaga. Harog kaya ng kuyan. Pero ang immediate solution kaya, taning dayaman mapirwisyo ang para tricycle, itong immediate na daisin daw maka-istorbo sa ngunyan. Sa riding public saka sa
Gabos na. Oy, sir, pagkuanon ko daw ang pagkakataon, napira ka naging opinion mo po, reaksyon sa tuyang ining pinagtitema. Apotonta ka daw po kung pabor ka o dai pabor sa paggamit nin eye contact QR code sa Iriga City. Itong sa QR code po. Opo. Itong mga gusto kayan, okay na yan, pero itong mga po, dahil hindi pagpiriton, tarog yan kayan. Ikadua. Mhm. Kung manegosyo sa area na istriktuhan tang maray, palaog, baka maapektaran ng ekonomiya kang ng Syudad. negosyo kang syudad. Mhm. Ang hanap buhay kang lambang taga-iriga. Dahil man kinakaya pong mga yung restriction, dahil man pwedeng sobra. Agis ako. Ano daw po ang rason kan nagkukontra ano? Dahil baka ngayon mabutbutan na sa indang privacy or paano ang Kuya, violation ining- of privacy paano? Aram mo po, Sir Joey, yan ang mga pigdadangog ko sinda ibong-ibong. Gabos man may rason. Itong mga bagay na habo kayan, para sa ko, tidak eh. Okay. Pwede man sila Oo, mag-login. itong gusto Ay, pang QR, di surat pa sa sige yun ta. logbook. Oho. Itong habo, may rason man sinda, may igwakit ng leyes na pwedeng nasasagasaan man kayan. Ang hiling ko nga ni, kaya, sa kuya lang yan, dahil man dapat ang penal clause dyan dakulao na maray. Ano nga ang selling mo pong, ano ang pagkaintindi mo po kan penalty clause kayo ni? Maray, kay puwan man yan kang publiko, ang importante lang, ang restriction dahil man sa maapikta ng ang privacy. Medyo mag-ianan lang ang privacy kang lambang saro, itong Lambang habo saro. dahil mo pagpiriton. Okay. Dahil taaram kung ano ang gustong sabihin man kayan. Mhm. Irespeto mo man ang habo. Mayong gulo yan. Si gusto lang. Mhm. Pero ang restriction kaya, pag linaganan mo na nin penal clause ang sarong ordinansa, lalo na kung dahil nag-agi sa tamang proseso, pwedeng questionon man yan kan lambang si isay man na siyudadano. Buot mong sabihin, sir, basta Ay, sa diretso man penalidad, medyo bako man sobra ka harsh. Kung tamang So, tamang ano lang po? Tamang proseso. Pros- Maring mayong kuya reklamo. Proseso, oo. Birigayan lang. Itong Ika pa lang, sir, pabor man, na igwa kita kayan, as in, irespeto man sa mga naghahabo. irespeto man si habo. Yeah. May diretso man. Aram mo, lalo na digdis ako sa hiling ko lang, itong mga nag-move out kayan, mga may connection sa politika, Oho. dahil taman marerelate na ining mayo ngayang politika ta pirming ko-correlate ninda yan ta mga politiko. Pero diretso man ninda yan. Kaya itong habo, okay lang. Si Itong gusto, lang. so be it. Pero ang penal clause kaya, pag tinawan mo ng restrictive na dahil nag-agi sa tamang proseso, pwedeng questionon kan lambang si isay man na Pilipino. Kaya pala Iyo baga, araw kaya yan, pala kaya- na sir ibinasurad akan Yeah, sang gunang no, panlalawigan dahil ining kaya- ordinansang ini. Di kaya nga nagsunod ka proseso, may diferensya man sinda. So pwede man kayo dyan i-reapply giraray Oo. sa sanggunian Basta, panlunsod. mayo lang ng mga sagasaan na kuyanta. Yan kaya, alimbawa may QR code ka, biro mo kung may eleksyon. May eleksyon bagang isa kuya ilang ini Okay po. Oh. Ginagamit ang cellphone mo parang matrace out ka kung yaon sa ka na kandidato ka. Di may epekto man sa pagkabuhay mo. Arog pa lang po kayo garo may Sa kuya lang yan na anilasasyon. Di ko man sinasabing pwedeng gibuon ninda yan. Ini kaya po bagang QR code para madaling matrace ang sarong tao na nakasalamu akan sarong nagpositibo sa COVID. Magayon ang purpose kayan. Magayon ang Pero kung purpose. gagamitin mo na sa ibang purpose other than that, dahil kayan, yan ang problema. Ay, singo Yan ang niyang ko problema naintindihan, dyan, sir. Sir Ang sa imong yan na kaya may obserbasyon. nagrereklamo man. Kaya pala niguaman na medyo Ikaw ang sektor nag-kukontra. kang komunidad na Iguaman nagpapareklamo. nagrereklamo. Okay. Maintindihan tama ng reklamo ninda. Okay. Yan nga na nasa korte yan, kaya baga sa may mamakit ng Hindi, bahala naman sinda kayan, sir. Oo, Medyo naapot ko tama. lang po, ikakang bagay na yan. Sa Saro pa po, tuyang sir, urulay. na gusto kong agadon reaksyon sa emo. Tampig pa para orulayan kan sa tuyang mga national official and local officials ang about sa bakuna kontra COVID. Pero duman po sa tuyang nadadangog, ang pigo para orulayan po ninda,
presyo kung gurano na abo man i-bulgar ka na Iyo, ikaw mga taong habo ka yan, ngunyan- dapat irespeto mo man yan. Kaya ang ordinansa, di ka mag-gibunin ordinansa na bakong applicable sa gabos. ika po sir, kung naputunta ka, mapabakuna ka po ka na kaining bakunang ini o dai? Una primero, Joey, senior citizen naman ako. Aha, Kaya kadakol kong dapat hilingon. okay, Dahil naman perfect ang lawas ko na arong kang iba. okay. Kaya, it remains to be seen kung ari nang maray dyan. Sabi kan na government, pag suhabo magpabakuna, baka da po haliun sa lista O, kung meron na man maging siya, priority. Pero hilingon ta kung makakaray sa to, magpabakuna kita. Kaya Okay. maray man ang intensyon kang gobyerno. Okay. Pero kung sa hiling mo, detrimental yan sa salud mo dahil igwa kang existing condition na pwedeng maapektaran ka yan, ikaw na mismo mag-reparo. Ano to kang sir, sarili. bansa? Norway, ano to? Sa 23 nga o 28 o 27 na senior citizens na binarakunaan ka na bakunang ini, gibukan Pfizer na nagkagaradan. Sa Norwegian ba yun? Anong bansa yun sir? Sa Norway baga itong Norway? pinagparita na 23 garo Aha. na senior citizen daanan ng kagaradan dahil dyan sa injection na yan. Itong sarong kompanya. Pag mga araw ka yan, dahil man ako nagsasabing totoo o dahil kadakol fake news o kadakol man na totoo, ngunyan maribong, ang sadiri mo ang hilingon mo kung ano ang applicable na sitwasyon sa imo. So, ang depensa kan sa itong government, kung narong nga hindi, itong sa Nation Pilipinas, ang pwedeng bakunahan lang muna, 18 years old to 59 years old. Itong may efficacy rate na halangkaw, itong sinasabi nindang efficacy rate na ang tendensya mong day ka makasalbar ka halangkaw na maray, iyan ang pag-uurulayan na dyan. Sa ikadua ang presyo kang pagbakal, lalo na kung inutangan kang gobyerno ng pambakal, biro mo man kung Sana pakabakal din dahil naman pag-dilinsyahan ining pag-purchase ka na, no? Ang Na sarong COVID. risk Ay, ano to kaya bakuna? yan, Joey, itong binakal mo tapos yung nagpa-inject ka yan, Ay, pirang nako. milyones. Tapos kita dyan. Dahil nasayang lang, biro mo man yan. Kaya gabos na anggulo ka yan, dapat dahil mo man mabasa lang publiko, gabos na anggulo, hilingon Hinihiling. kan procurement officer kung ano ang dapat nagibuhon. Mhm. Pwedeng igong sarong kumpanya na nakakabintay sa sarong bagay. Tama ang Food and Drug Administration determine ninda ang efficacy kayan kung arin dyan. Bako lang ang presyo. Iyo po. Kaipuan kang lawas kang tao, lalo ang Pilipino. Ayun po. Sir, thank you so much sa Salamat mga man sa magkakayo na tinawag mo. reaksyon mo. Dahil lang kaya ako, Sir Joey, ibitar na dahil kuyan. Itong makatabang man. Iyo po. At isang ideya mo po, dakulang bagay po yan. Iyo po. Pakinabangan. Itong nahiling nindang dayaman pwede, di dahil nindo pag-aplikar. Ayun po. Salamat. Diyos mabalos, sir. More power sa imo, sir. Diyos mabalos. Okay. Mga tugang, ang reaksyon na ipinahabos sa tugang sa itong palantabay, Mr. Elmer Potencio. Dati siya sa government. Official man po siya. May dakulang katakotongdan sa panahon sa gobyerno. Sa naging garo ano siya sa official kan commission on audit. Bueno, mahanap buhay lang kami. At yan mabalik. Pagkatapos kani. This time check is brought to you by Mr. Gerardo Navarez, LTO Chief, Irigas City. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Irigas City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor na Buwak Camarines Sur. Ang oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. This time check is brought to you by Mr. and Mrs. Olimpio June Dininia and family. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako nga pala si Nestor Libita,
40 years old, taga din sa Batangas City. Ay, ang problema ko talaga ay ang aking paningin at talagang malabo, lalo na pag ako nagdadrive sa gabi. Ay minsan ay narinig ko sa radyo yung iBerry. Ay sabi ko sa aking kaibigan ay ako'y ibili at nung nasubukan ko nga, abay nag-iba-iba ang aking paningin at ngayon ay kaya ko na magmaneho sa gabi. Ay talagang malaking pasalamat ko sa iBerry at malaking naitulong sa akin. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Alis na ako. Ang face massage shield, dala mo? Oo. Ang alcohol, Kailangan pa ba yun? pag nagkasakit ka, apektado lahat. Ikaw, ako, anak mo. Disiplina lang ngayong pandemya. Marami pa rin nagkakasakit. Disiplina ay isa-isip. Sundin ang minimum health standards. Maghugas ng kamay at magsuot po tayo ng face mask at shield. Papa, yung alcohol mo. Ako po si Paulo Bediones. Para sa pamilya, pairalin ang disiplina. This message is brought to you by the Department of Interior and Local Government. Iwas COVID-19 tip. Mag-face mask at mag-face shield. Mag-social distancing. Maghugas ng kamay. Lagi. Ang 969 Yashaw Enterprises. Sinda nag-oofresir nin pinakabaratong presyo sana. Arugan mga minasunod, kompletong school supply, tools, electrical supply, kitchenware, glassware, cosmetic, toys, party needs. Asin man lain na klase nin appliances. Kaya sa gabos nindong pangangaipo, madya na, pasyaran ang 969 Yashaw Enterprises. Wholesaler and retailer. Sigurado, barato, garantisado pa ang 969 Yashaw Enterprises. Inipagsasadiri kan mabuot na si Mr. Charlie P. Cheng. Makukua sa Highway 1, Barangay San Roque, Syudad nin Iriga. Mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Ilingon ko daw ang mga Facebook Live viewers ta kung si Sayang pwede tang barati yun. Dahil lamang nabati pa. Si Hermanang Monica Periki, pirming present ni. Kaya palayogan ko tulos ni good morning and thank you so much sa pag-share ka na sa kuyang programa. Ingat ka sa Limassol Cyprus ta, lockdown pa pala dyan. Stay safe ka man ano. Sabi niya, kumusta po sa lahat ng staff ng RPNDC kay keep it safe everyone, God bless. Siring man sa imo. Salamat in regards kay Bayaw sa kasasakuyang pamangkin. Good morning kay Belen Biliber. Si Kuya Melvin pa po ba ito? Kasi mas lalong nagwapo. Pambira, no? Tapos na po si programa ni Station Manager Melvin Barayoga. Sa endo pong nahihilingon yan na nagpo-programa, simple sa naman lang po ako. Joey Habanalim, ma'am. Nasa ko yung name. Sa programang Bicol Connection. Pigiling ko ang picture ni Ma'am Belen Biliber. Siguro Bicolana naman siya. Baka taga Rinconada man siya. No? Saan ka pong lugar sa Bicol, ma'am? Thank you so much for watching and listening in my radio program. Si Josie Saraspe Kalanyada. Oy, mate, good morning. Marinaga po from Bagumbayan Norte. Sa gabos ng mga taga Bagumbayan Norte. Si punong barangay Dudit Beltran na yun dyan na ABC President, punong barangay, good morning sa council.
sa mga residentes po dyan, kanaki ako nag-star man ako dyan. Mga neighbor mini sa Josie Saraspi, Kalanyada, sa Romani sa magayong-gayo na neighbor ko kang panahon. Naagom siya dating kagawad sa Bagong Bayan Norte, ni Kagawad Kalanyada. So thank you so much for watching. Mayo dang sounds ang satuyang iguana. Kasubago pala mayo. O ngunyan iguana. Sabi ni Hermanang Monica, 1,000 hearts dabaga siya. Pambira. Okay na po ang sounds. Thank you. Sabi ni Hermana. Wala ang mayo dabaga ang lalawgong ko. Wala ang face mo sa live program mo. Yaw na gayod, sabi ni yaw na dabaga na mismo tulusan sa kuyang lalawgon ni Hermana. Pasensya ka na ta. Kasubago baka excuse po, dahil mo lang narisan sa kuyang lalawgon. Uy, advance Happy Valentine's. Sa gabos niya itong mga parantabay, next month, February 14, ang selebrasyon ta na naman na pagkakasiributan po ang mapadapit sa mga aldawnin puso. Dawa kita stress, arapiktado ang nasa tuyang pangkabuhayan, buhay, magtaga relax man po kita. Dahil man pinagbabawal po kang gobyernong mamuot. Pero itong mga mag-aragom, dapat stick to one na kita. So may mga agum na, lalaki man yan o babae, mamutantang panghabang buhayan sa tuyang mga partner. Dahil na kita magmitir pa sa iba. Lalo na itong mga may kagsadiri na, dito na dapat pagpakiaraman yan. Tanta na sindaning kaugmahan, sa sendang buhay. Dito na pagrawrawan ang sendang iribanan para dahil maging broken family. Tal daw po ni mga puso next month. Uy, sarong aldaw. Inigaro maging lesson learned man ini. Dumampo sa mga misis or missis, especialmente. Na kung malaba ka mo kan sendo mga underwear, dahil hindi ipagsablay sa mga kudal or sa mga natad na mayong kudal, tapagabunon pala may itaigwang sarong pastidyo man na lalaki. Siguro nahiling itong magayon na misis, nagsablay kan sa iyang abang kagaya ng mga pantipati. May color pula, may nagrurusa-rusa, may nagpuputi-puti. Tulong gayo, isinablay sa may atubangan ka na tinampo. Suba-subahan mo yan na garo siguro, haloy naman na kursunada siya. Kaya itong suspect. Hinabon ang tulong panty kan si Mrs. So, hinahanap na kan si Mr. So, tulong panting na isablay sa may atubangan ka na rong ninda. Hinahanap na katong agom kan na babae. Ina daw nga itig si piglaban mo agom na tulong panty. Ngunyan, igwang suspect, itong mister, garong ngayaan nagpaparakiling-kiling itig di sa mo, ining nag-vulcanize dyan na, may ining vulcanizer. So, nagbo-vulcanize ng mga napaplat na mga gulong ng auto or motor. Di numanan sinakyada kan si mister na nagraragot na yung tiro ang mga ngipon sa kaanggutan. Iuli mo na ngayon panti ka na ko. Sinuulot mo guide niya. Okay, araw kayo na suspect. Anggot na maray itong mister sa pigdududahan niyang naghabong nagsulot na padagos kan na pantikan sa iyang misis. Nagkaigwaning halawig na turutuan diskusyon duwa. Sa kasuyaan na maray ka na mister ka na misis na hinabon na panty niya ka na sinasabing sarong vulcanizer. Sa kasuyaan binadil po sa bitis. O kaya dapat kita na mga misis maging lesson learned man po sa mga misis ng tahanan, maging daraga pa yan, maging lola pa yan. Dahil man kita kaanggot ka mga lola. Di matapirangong kita pagluwas sa announcer's booth. Kung masablay po kita kan sa tuyang underwear, dyan na lang sa laog kan sa indong harong, dahil ta na i-display sa luwas. Ta nagtatao pa po pati yan ng
garo tentasyon duman sa mga mister man na medyo may pagka-manyakis, nagaro baga intero siyang nagiging garo satisfied na mahiling ang sinablay mong pante, asin lalong-lalo na kung nahabon niya, baad pigsulot pa. Ano, garo kontinto na siya kaya namaray. Kaya, maging lesson learning sa mga duman man sa mga mister na sobra man na kasiloso, maging kalmado lang tarog kayo, no? Ang makabadil ka pigdududahan mo, siyempre dahil ka man duduyanon, may paninimbagong kamang girarakin sa batas. Lalong-lalo na, kung dahil mo man naaktuan itong pigdududahan mo na yun nag-aabon, asin nagsulot ka na pantikan sa imong misis, pambira. Oy, magdulot daw kita ni na musika, ha? Sa tuyang mga parantabay, tamadali na po, advance happy Valentine's sa Gabos. Ano? Abi raw, testingon ta daw kung may mapili kita digdin yung musika. Sa Gabos na nag-antabay, this song is intended to all of you. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko. Happy watching kay Auntie Liti Narvaez. Thank you so much, Auntie, for watching and listening. Regards to all your regards to the whole family. Nakahihirap pigilin, sana'y unawain. And especially to Auntie Marlene Habana Neo. She's also watching from Canada. Regards to your family, Auntie. And to Uncle Butch Neo. Thank you so much. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahihirap pigilin, sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Good morning sa solo-solo kong agaw, Mrs. Clemencia Balanglim. She is also listening right now in my radio program. I love you, darling ko. Problema ganito baka. Malaman mo na iniibig. Magtipon-tipon ka na ngayon sa Valentine's ta, no? Magpasyar-pasyar mo daw ngayon.
Thank you very much, ha. Minsan po magtaga music man kita. Ngariga nakapaglibang-libang man kita, nakapag-rantay avoid stress man kita, mas magayon ko na stress free ang tao eh. Kaya lang po sa mga nangyayaring ini, dahil maiwasan po na talagang naghahaadit kita sa kamugtagan na. Pero dahil mga oragon man kitang mga Pilipino, Bicolano, kaya taning malabanan. Gabos na mga pagsubok sa buhay, malalampasan tamang po giraray yan. Ano po? And sa pangajion, sa bertud kan na pangajion ta, sa satuyang kagurangnan, sana mailigtas kita sa COVID pandemic na yun eh. As in, pasabungan ng mga yaon po sa gobyerno, mga opisyal, na makagibo ng paagi para po mabawasan man lamang, magbaba ang presyo kan mga prime commodities, public utility services, and mga transportation na dapat mahuros girarayan na pamasahe. Dangan ang inflation kaya pag nagpaparataas ang barakalon talagang nagdadakol man po ang nagtitios. Lalong nagtitios po ang tios. Maray ko na sa naman ang may kaya sa buhay ta. Medyo pasil-pasil man po sa inda. Pero sa mga arog ta na medyo tika po man sa buhay, talagang mamamatitaan na kasakitan, ano. Sana ang pangadyon ta dangogong kan sa tuyang mahal na Diyos, tangarig makaano man po kita, makaligtas, makasalbar sa pandemic na yun eh. Saka haros sa bako lang po sa COVID, ani batang kababayan nagagadan, may mga tinatamaan pa kan na dingge, lalo ng siging uran-uran. Tapos grabe po man ang hilang na dingge, kaya dapat maglikay man po kita sa hilang na dingge. Mga hilang na nakukuha sa mga kagating namok, malaria or dingge. Kampanon malaria eh, ngunyan dingge na baga. Kaya po sana permi kitang iligtas sa kahilangan kan sa tuyang kagurangnan. Kung naghihilang man kita, sana hapiapong kita kan sa iyang inaapod na healing hands para kita maumayan. Tamahalon daw po ngunyan ang bayad sa ospital, ang bulong kamahal. Lalo na itong mga branded medicines, marirekon mga sa generics. Ang iba po, nagtutubod na may mga herbal medicines pa man kitang nakakarahay sa mga hilang. Pero, yan ang sinasabing may mga doktor kita na mas kayo po ang tamang girarayan resita. Dahil ka man makabakal ngunyan ng antibiotic kung mayo ka pong inaapod na ano po, resita hali sa doktor. Pero kung may resita ngayali sa doktor, makakabakal ka ng antibiotic. Binasaro pa pong musika, ano, tapos ng musika. Sa ngarang kan sa kuyang partner sa Lado Technical, Engineer Abito Ralio, ang lalaking sigisan ng gwapo. Saka si Aldrina Orlanda, an information officer ta. Yaon man digdi si Ma'am Kayla Ligasyon Valdez. Sa transmitter site, Marco Pinat and Jimmy Guanzon. Ini po ang sendong amigo Joey Habana Lim. Salamat kang sendo pagantabay sa mga Facebook Live viewers ta. Thank you so much.
Sa mga nag-antabay sa Transistor Radio, good morning. Thank you so much for listening. Sa nagpaabot ng reaksyon, ali sa parantabay ta, Mr. Elmer Potencio, thank you so much, sir. Mabuhay ka po. Mabuhay kita ka po. God bless us all. Tandang-tanda ko pa ang ating sumpaan, hanggang wakas ay magsasama. Umulan, bumagyo, gumuho